Primeiru-Ministru konkorda halakon lei pensaun vitalísia. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin vizita Komandu Jerál PNTL Caicoli, Dili, tersa-feira, loron 23 fulan Setembru, tinan 2025. Xefe Governu konkorda, bainhira povu sente lei pensaun vitalísia ne'e la di'ak, nia parte konkorda hodi halakon. Tuirmai deklarasaun Xefe Governu. Hamoos totál. Bele. Fó error, ita hamoos totál. Ha'u la iha problema. Signifika povu la husu mai ha'u atu simu osan. Mai atu korrije hahalok ne'ebé tebes estraga hotu osan Estadu nian ne'e. Tempu ona revogasaun, Exelénsia? Kuandu buat ida lei ne'e ba iha Parlamentu, la ha'u la'ós membru Parlamentu. Maibé Exelénsia apoia? Entaun, sama ha'u la apoia. Loron ida Prezidente halo konferénsia kona-ba nova jerasaun, ha'u bá ko'alia ne'ebá, buat la iha ne'ebá. Ha'u temi, ha'u, povu la'ós hili ha'u mai fali ne'e atu simu osan. Povu hili mai atu korrije hahalok la di'ak ne'ebé governu uluk soe hela mai. 65 milhões de PNDS, relatóriu de'it, dehan katak hotu tiha ona, selu ona 35 milhões, bá buka, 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 PNDS iha ne'ebé, bá husu fali banku sira, sei ongoing, entaun dehan selu tiha ona. Sira 30 milhões, la fó fila ba kofre Estadu, bá buka, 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 hetan fali iha banku, 700 metros de estrada, 5 milhões de dólares, 5 quilómetros, 21 milhões de dólares. Bem, ha'u maka, ei, não, vou saber. Fallansu husi ne'ebé? Fallansu husi nonu governu, tanba nia tama, nia taka buat ne'e. Entretantu, Parlamentu Nasionál asina ona akordu ho estudante universitáriu Timor-Leste, IUTL, hodi halakon lei refere, liuhusi plenária iha loron 25 fulan Setembru, tinan 2025. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.